Hai, channel langsung ke tutorial. Kali ini akan berbagi cara untuk efek suara bayi ketawa ataupun suara hewan ataupun apapun ya itu untuk para kreator yang belum tahu aja ya. Langsung aja masukin video yang akan kita edit. Klik tambah dulu ya. Dan ini disesuaikan dulu ya warna kecerahan, kontras, dan juga saturasi kecemerlangan dan juga pertajam. Kalau udah klik checklist. Nah setelah itu kita atur dulunya, klik audio, lalu kita klik efek suara. Nah ini dia efek suaranya, banyak banget ya, banyak pilihannya. Tapi kalau kita mau cari langsung, kita klik aja apa yang kita mau. Di sini aku mau klik yang ketawa, suara ketawa bayi ya teman-teman. Nah dicoba dulu, bisa diklik itunya nama musiknya, lalu jangan langsung klik tambah ya, jangan klik plus dulu, tapi dipilih dulu, didengerin dulu suaranya. Jadi kliknya itu namanya dulu. Kalau udah cocok tinggal diklik plus lalu klik checklist. Nah udah selesai seperti ini, digeser-geserin mau di mana posisinya yang suara ketawa atau suara efek suara ini ya teman-teman. Kita besarin dulu volume suara efeknya ya, diklik lalu klik suara, fullin lalu klik checklist. Nah setelah itu kita ini bisa digeser-geser ya, mau di posisinya di mana gitu, terserah kalian, bebas. Banyak efek suaranya, ada suara hewan, suara apapun itu ya. Di sini aku mau potong video akhir sedikit aja, lalu klik hapus. Nah kalau udah klik panah di atas itu, klik ke 1080 ya. Mohon dukungan untuk channel ini, jangan lupa di komen dan subscribe. Terima kasih ya, semoga bermanfaat.